Significado emocional del bruxismo. Desde la biodecodificación se piensa que detrás del bruxismo hay una ira y un enojo no expresado. Apretar los dientes sería un acto simbólico para pelear, luchar o defenderse de un peligro que se está percibiendo. Prefiero apretar los dientes para no decir lo que en realidad estoy pensando. No he podido decir algo que me pasaba en su momento. No me pude defender de una agresión. Me quedé congelado. Me costó marcar mis límites. Me sentí sometido. Muchas veces no podemos actuar o reaccionar como deberíamos, pero eso no es tu culpa. Por eso siempre pienso que el autorregistro de lo que nos pasa es el mayor acto de amor propio que podemos llegar a tener a nosotros mismos. Cuando te encuentres apretando los dientes, pregúntate, ¿de qué me quiero defender? ¿Cuál es el enojo que no pude expresar? ¿Qué límites quiero poner al otro y no puedo? Aflojate, soltá, respirá, hacete unos automasajes y descansa.